Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, nikmat kesehatan, kesempatan, nikmat iman untuk hadir memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salawat dan taslim juga kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kejellokangngi laleng wedding yola atau wedding salama lino, lebbi-lebbi parisa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, tujuan hidup kita di dunia ini adalah wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Naciptakangngi Puang Allah Ta'ala okko lino ye jin dan manusia itu untuk apa? Untuk beribadah, menyembah kepadanya. Suroki beribadah, menyembah kepada Allah, itulah tujuan hidup kita di dunia. Iyaro sesae sampingang manemmi. Salah kita bertindak, kita bisa menyesal. Weddikki massesse kale. Apa hidup ini penuh dengan penyesalan. Iko tu lino, kalau kita salah berbuat, pasti kita menyesal. Engka tau massesse kale 1 jam dia menyesal. Yang mana itu iyanaritu orang alena Anre Gurutta Nasli Hasan tu nalengngi contoh, ada orang 1 jam itu dia menyesal. Kega? Iyanaritu orang yang salah naik kendaraan. Biasa ini terjadi di Mekah. Biasa engka jamaah ku makkoro. Ya, tania otona nenreki, loki massiara, apa iyaro oto mi pada-pada maneng ke Mekah. Hampir sama. Patassiddi perusahaan, engka ta 200 otona pada-pada maneng cekna. Salah naik kendaraan. Ya, 1 jam menyesal, weh, manakka makko nau, dia turun itu baru naik ke mobilnya, nappa paja massesse kale. Tuh. Ada orang 1 hari menyesal. Siesso massesse kale. Kalau tadi 1 jam menyesal. Kenapa? Karena Dia salah naik kendaraan, tania otona nenreki. Iya, de napada ko kampotta, pairissa memang otota, makkeda otona, siko dedena. Makko cena, otoku Avanza umpamanya, tappairissang. Yako salah enreki, itu malah salah memang itu. Kalau di Mekah itu hampir sama. Yewe ada orang satu hari tassesso massesse kale we, mana kaji makko. Yang mana itu oleh nanre gurutta nalengi contoh. Yang itu orang yang memasak jadi bubur. Yarega mannasi namangu. Siesso e manengka makko e, sessa aleku je la mannasu ka usalai lao maccurita. Manguni ukkure satu hari itu, besoknya tidak mi. Itu kedeng di gurutta siesso iyaro nasessa alena satu hari wae. Kasi tau e mangu nanti ku nakkeda magi namangu kada e. Betul kompor ku nappa nau ke maccurita-curita. Ya. Itu. Ada juga orang yang menyesal karena dunia ini penuh dengan penyesalan. Ada orang satu minggu menyesal. Siminggu, weh, massesse kale. Kenapa? Karena dia makan sesuatu mengakibatkan dia masuk rumah sakit, keracunan. Okko rumah sakit, siminggu monro ke rumah sakit, baru dia keluar. Satu minggu, de napaja, kasi tau-tau e, sessa aleku manre itu, yang ketua anu yanre bae. Tappa mancaret, umpamanya. Satu minggu menyesal. Di rumah sakit satu minggu. Ada orang satu bulan menyesal. Siuleng. Tadi satu minggu. Masuk rumah sakit. Dan masih banyak contoh-contoh lain. Kan siuleng massesse kale. Yang mana itu? Yang dari itu orang yang salah memotong pangkal rambut lo okko anrana te maccikkuru, liangngi napelo liatti. Ya, siuleng, siuleng we. Ye elona makkeda, yang penting lega-lega cedde we napaponcoki. Ya. Natara maponco koro we, dia man soboy yo sassa sadding aleku tama koro. Akkeda maga nakkeda we, iyaro upelo akkeda, yang penting kecedde maparata-rata we, maneng kami galak dan lega. Siuleng mani baru ya tumbuh itu rambut kembali, baru dia pergi, napodani. Kada, pakkuangekka, he, bagusnya begini, jangan terlalu banyak dipotong. Itu satu bulan itu. Baru kembali lagi kepada tukang cukur, pemotong rambut. Engka to tau satu tahun, satu tahun menyesal. Massesse kale satu tahun. Yang mana itu orang yang tidak naik kelas, sisters. De nenre kelas. Dia menyesal, we, coba magguru mokka. Ya, wedding matokka menre. Ya, dia belajar, belajar, tidak belajar, ya. Menyesal dia. Itu satu tahun. Ada juga orang 5 tahun, 5 tahun menyesal. Yang mana yang salah pilih? Ya, salah pilih bupati, salah pilih presiden, salah, 5 tahun menyesal. Kalau, we, macam nang kairo. Iya. Salah batena mappile. Salah pilih. 5 tahun itu, iya ko salah pada-pada waktu ini, iya. Iya ko salah-salah bateta mappile 5 tahun itu. 5 tahun. De nasitaummi, de nasiulemmi, de itu jadi perlu. Perlu. Nabitta sallallahu alaihi wasallam engkana ke Nabitta natuda-tuda sibawa sahaba'na. Aga naseng Nabitta napodangi sahaba'na, makkeda, "E sahaba'ku, meloko lo podang." Kada aga ya Rasulullah Ta'ala. Saya mau kasih tahu kamu bagaimana itu pemimpin. Engka sahabatna Nabitta ko riaseng Anas bin Malik, makkeda, "Ma hiya ya Rasul?" Maka tanre saddana, tappa matti. "Ma hiya ya Rasul?" Makkeda Nabitta, "Itu pemimpin terbagi tiga fase." Ya, ku lalenna kitta irunturu. Terbagi tiga fase. Fase pertama, naseng Nabitta, awwaluha, awwaluha mulama. Fase pertama itu pemimpin mulama pasti dapat kritikan. Jadi, ko engka tau memang jadi pemimpin, na cai kritik, pajaini jadi pemimpin. Itu fase pertama. Mulama. Ya, naseng Nabitta. Watsaniha, keda Nabitta, yang kedua, itu fase yang kedua, kalau dia sudah pemimpin, nadama. Maga yaseng nadama, penyesalan. Itu nanti pemimpin itu menyesal. Kalau dia sudah diperlihatkan, "Ini yang kamu pimpin ini begini." Apalagi kalau tidak adil. Apa kesuksesan pemimpin itu cuma satu, kalau dia adil. Kalau tidak adil itu, naudzubillah min dzalik. Wasalisuha, fase yang ketiga, adzabun yaumal qiyamah. Adzabun yaumal qiyamah. Azab menunggu pada hari kiamat. Pemimpin itu ditunggu azab. Kalau dia salah memimpin, itu Nabitta iya pau, ini hadis. Adzabun yaumal qiyamah. Pasti ditunggu azab, siksaan pada hari kiamat. Kalau dia tidak adil. Illa man adalah, kecuali yang adil. Jadi, panna nengka pemimpin de' na adil, itu saba' wattunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam dia meninggal dunia itu, tidak ada yang mau jadi pemimpin, takut. De' gaga melo. De' na pada makkokkoe mendaftar tau e. Waktu Nabi Muhammad tidak ada yang. Ya. Mati ni Nabitta itu, waktu meninggal Nabi Muhammad itu. Kada de' je na cocok, ko de' mala keputusan siddi. Niga na yala pemimpin. Ya sijallo-jallo ta kada iko na Umar, kada de' iko Abu Bakar, kada de', de' kami mancaji pemimpin. Ya makkokkoe melo mana mancaji pemimpin. Iya, lele, kada iya ko iya mo, ade, oh, pakko, ko mate. Yo, de', tidak ada yang mau. Ini dia takut. Iya. Pada gaga pemimpin de' ni kritik, kritik mana? Namu ko menre ko pasti kritik. Kada wae maja nang kaya ro na iya tu temakko. Iya. Dan itu pemimpin pasti menyesal nanti. Oh. Kenapa dia menyesal? Karena amanah yang dia pegang itu, ya, dia tidak laksanakan dengan sebaik-baiknya. Menyesal. Yang ketiga, yang paling dahsyat ini, azabun yaumal qiyamah. Pada hari kiamat nanti, itu ditunggu azab. Itu na Nabitta mate. Ya sijallo-jallo, iko Umar, iko nangka tu amnitunna Ali, kada idi aja na iya. Alenya Abu Bakar apa? Iya tu Abu Bakar atau sirap Nabitta, dia kena saramna Nabitta Abu Bakar. Yang kedua, engka kelebihanna Abu Bakar, nah, de' idi naimiliki, nakkeda aga, nakkeda de' gaga tau pura yaleng kesempatan mancaji imang okko yolona Nabi Muhammad wettunna malasa selain daripada Abu Bakar. De' gaga tau yaleng Nabitta kada iko Abu Bakar imang wettunna malasa Nabitta. Ko Abu Bakar iko imang. Ina, ya siddiwi. Narang wettunna Abu Bakar mate itu siapa lagi? Umar. Pekko carana tauwe jallo pemimpin itu diangkat sesuai dengan majelis syura. Kayak asa majelis syura, perkumpulan. Di seluruh yang engka lima kriterianna iyaro melo yala pemimpin. Nasiddi okkoro niga engka ye namiliki ye lima, iyanaro yakka mancaji pemimpin. Ye lima. Makkoro sellengnge, selleng. Jadi, makkokkoe ya, kan yang memilih pemimpin itu kan partai-partai yang mengusung. Ko gini makkokkoe partai. Ya, yang mengusung. Kada iye, anunna, umpamanya Demokrat, iyewe, Golkar, iyewe, ya, begitu. Iko apa-apa pilihan. Nappa lo mapparaganda. Kada iya ko iya, de mako. Iya koro de gaga mapparaganda koro. Ipile mi. Bahkan lalenna siddie kisah iruntu, engka nengka pangulutta Sayyidina Umar wettunna manjadi khalifah melo makka, anu. Ini sering kita dengarkan itu. Melo makka pemimpin. Iya, melo kiring pemimpin pangulutta Sayyidina Umar. Naumumkan memang ni melona mabbere jama, te makkada ko puraki matu mabbere jama, meloki makka pemimpin baru kita kirim keluar daerah. Iya. Pura massempajang pangulutta Sayyidina Umar. Ya, assalamualaikum, assalamualaikum. Maddoang, nappa gilo mo, weh, tadde maneng ita, mitau maneng yala pemimpin. Tadde ke. Siddi bawang monro, niga tau Bilal. Nakkeda Bilal, "Ki mana tau?" Weh, kenapa pando je na, aku mana tadde? Nakkeda iya, makkalari purata, assalamualaikum. Kada magi, nakkeda mitau mana yala pemimpin. Mitau. Nakkeda mape iko de malari, nakkeda, "Ai, namo monro de tu tala pemimpin." Aga bisa kada de. Iko na mancaji pemimpin. Bilal itu dikirim jadi pemimpin. Jadi lisuka memang engka lima kriteriana yala dasar pilih pemimpingnge menurut Islam, menurut Islam ya. Ya. Jadi menurut sellengnge lima kriteria. Ko to melo tena pamimpin, uppanna na de na makkoro laipile, itanaiki tu sarimonri matu. Makkada maneng kai makkoro mappile. De gaga ye kriteria e. Laitanaiki matu sarimonri. De ko lino wai pertanggungjawabkan itu. Apa sininna ijama ko lino dipertanggungjawabkan pada hari kiamat nanti. Iya, gara-gara te pertanggungjawabkan mana, apalagi masalah pemimpin. Aga kriteriana? Yang pertama, ko to sappa pemimpin menurut Islam, kriteria dari Majelis Syura dulu, sahabat-sahabat itu, ya, mappamula Umar, Utsman, Ali, jadi pemimpin itu, dan seterusnya itu Majelis Syura yang menetapkan. Apa kriterianya itu? Yang pertama, siapa di antara kalian yang dekat sama Allah itu? Yang dekat sama Allah. Yako bangngi tau tappa engka ko masigi itu satu kriteria. Yako bangngi tenang kamu pa ko kantoro, bukan itu yang mau dipilih oleh Islam. Ini Islam yang mengajarkan itu kita. Nigi-nigi tau yang dekat sama Allah, bangngi tau nasalai anunna, itu mi yang mau dipilih dulu begitu, dulu. Itu. Memang. Itu kriteria pertama. Yang kedua kriterianya yaitu yang paling bagus akhlaknya. Iya. Niga koro melo ipile matu. Makanja ampe kedona, de napabballeang, Pak, makat, ya. De napabballeang. Ya. Akhlaknya bagus. Apa itu diutamakan akhlak. Aga gokangi pemimpin ko ya majai anunna sipana. Akhlak. Kega makanja watena mabbicara, niga de napabballeang, niga, ya itu dicari itu. Kriteria ketiga, Majelis Syura itu memilih mana yang paling paham Al-Quran. Ya, kega macca mangaji, maka ya, jama iyaro mapile de nisseng mangaji. Kada no dia. Misuro imang, misuro, iko na kada, ya. Nah, itu pemimpin juga harus imam. Di Islam begitu. Jadi ini, mana yang paling paham Al-Quran? Macca mangaji, tajwidnya bagus. Namo macca mangaji ko de namakanja tajwidna. Pa makatoi ga tau, ya. Naseng alena macca mangaji, tapi ya mallepa massaddu maga de nagandusu maneng. Bukan itu. Ya mengerti. Paham pintar Al-Quran, mengerti, dia memahami makna dan arti yang dia baca itu. Kriteria yang keempat adalah mengerti hadis, paham hadis na Nabitta, mega hadis na Nabitta napala ko, ko, ko. Kriteria yang kelima mengerti agama. Ya lima ya nih. Nomor sidi, dekat sama Allah. Ya namarappi nakko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iyanatu. Iya. Apa iya to marappi ko Puang Allah Ta'ala pasti ada benteng pada dirinya. Iya. Iyako punggawa na de namarappi ko Puang Allah Ta'ala, jaga-jagaki. Iya, 5 taukki tu massessa kale. Yang kedua, akhlakna makanja ampe kedona we sopan. Tuh, yang kita cari, bicara pun sopan. Ketiga, memahami Al-Quran, macca mengaji, mengerti arti, ya, makna daripada yang dia baca itu. Yang keempat, mengerti paham hadis, banyak dia mengetahui hadis. Yang kelima, ya, mengerti agama. Ya, itu yang mau dipilih. Ko salah pilih ki, ya, di samping dipertanggungjawabkan nanti, ya, juga kita akan menyesal. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Engka siddi hadis, ini hadis dari Abdullah bin Abbas mengenai masalah, ya. Ya, hadis saya pole Abdullah bin Abbas. Tau nassari pammase nennia asalamakeng. Iyaro engka sahabat yaseng Sazan, Sazan. Iyaro Sazan makkedai, "Kunna ma'a Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma." Sibawaka, sibawa Abdullah bin Abbas. Iya. Ala sathilah, okko ka yase bolana, yase bola. Coppo okko bolana yase. Bolana goro Abdullah bin Abbas. Iya. Okkoro yase sibawai, fara'an nasa yatahammaluna wa yantaqiluna. Okkoro yase tudang, pada laona lego-legona iyarega, ya. Makkita lao saliweng. Iyaro sahabae Sazan sibawa Abdullah bin Abbas, dia melihat keluar. Ya. Wettunna mangolokkoro, fara'an nasa, nitai, aga nita koro, dia melihat manusia. Nitai tauwe, yatahammaluna wa yantaqiluna, jokka sitotto-totto, jokka. Tuh. Oh, makega tau je nang mengungsi, dia mengungsi orang itu. Ini teh. Faqala, makkedai iyaro sahabae, alena Abdullah bin Abbas, sahabat Nabitta, faqala, "Ma baluhum, magana ke makkoro tauwe?" Iya, mengungsi. Qila, makkedai jawabanna iyaro tauwe, "Yafirruna minat ta'un." Dia mengungsi karena dia takut satu penyakit namanya ta'un. Mitau i. Engka lasa koro wettue ko Madinah yaseng ta'un. Jadi kapa ya kurang lebih corona, yarega makkedaki sai. Manyingkir te apa iyaro lasa lele-lele. Ya. Silalona tello kiburu, ya alena mau ule tello kiburu, lise lo bolana. Ya, alena si malasa mate, alena si ule. Makkoro kejadian di Madinah pada waktu itu. Mateni Nabitta iyaro, alena mani sahabatna Abdullah bin Abbas. Ya. Masela maneng te, sela. Wah, ai lebbi ko to madde salai ye kampongnge. Makkada engka jere te, sialona pole kiburu e, bawe, lisu alena si mate, engka sisele-sele makkoro. Ya. Yatahammaluna wa yantaqiluna. Faqala, Makkedai, "Ma baluhum?" Kada, "Yafirruna minat," mitau maneng koro lasa yasengnge taun. Ya, kurang lebih corona ya, corona. Faqala, iyaro Abdullah bin Abbas wettuero makkedai, "Ya taun, he taun, hai lasa, hai corona, hai sai." Nah, ya, kero. Husni taun, husni taun. Alai nyawaku, alai nyawaku. Aja ni iya tu tau manu, iya namo ala nyawaku. Nillau matebe ya Abdullah bin Abbas. Husni taun, husni, iku makkeda husni, alaka e, iya namo ala. Husni. Jadi, iko matajang oto ki nengka ke miki mabbasara husni, wih, alaka. Husni taun, alaka taun. Dia minta supaya dia meninggal dunia. Melo sarekkuammengngi na dia meninggal dunia. Hudni ya taun. Faqila lah, makkedai sahabat e koro seddena. Lima tad'u bil mauti. Magi nengka illau matewe. Wa anta sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asaka iko sahabatna Nabitta. Manaka millau matewe. Wa qad sami'tahu yanha anhu, asa Nabitta nattette millau mate. Manaka iko millau ko mate. Lepodangngi Abdullah bin Abbas ikoro. Manaka ji iko millau matewe. Asa Nabitta nattette millau mate. Iya, iko sahabat ko, iko mengkalingai Nabi Muhammad. Makkeda aja ga millau matewe, manaka millau matewe. Aga naseng Abdullah bin Abbas, makkedai, "As'alullahal mauta," willauwi matewe. Ya. Saya minta mati, lihisalin sitten, nasaba enneng perkara. Iyaro ennengnge engka manenni. Iyaro, ya, ya. Saya minta lihisalin sitten, ya. Raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasaba iya langsung mita Nabi Muhammad. Iyaro Abdullah bin Abbas makkeda, iya langsung mita Nabi Muhammad. Yatahawwafuhunna ala ummati, nakkitaureng umma'na. Itu Nabitta, nakkitaureng umma'na. Makkedai, "Qulna ma hunna," kega nakkitaureng Nabi Muhammad okko umma'na. Iyaro. "Qulna ma hunna." Qala, nomoro siddi maladde nakkitaureng Nabi Muhammad okko umma'na, iyanaritu imaratus sibyan. Maka ladde Nabitta mitau, ko takko iya menre mancaji pamarenta, parenta tau as-sibyan, anak-anak yang tidak cukup umur. Itu Nabitta rupawi. Kalabbi matewe, kada labbi itu Nabitta. Yatahawwafuna ala, maka ladde wakkitaureng ko ummakku. Imaratus sibyan. Ko takko iyanne memimpin itu adalah magi nasaba makamoi ga tau macca na iyaro maneng iyaro mapenre. Macoa-coa apa iya tau maloloe sibawa tau macoa-coae siliang pemikiranna. Gurutta na, ke gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Muin. Pernah dia mengatakan, kalau orang muda sarjana itu beda dengan orang yang lebih tua pemikirannya. Ya, ko engka tau malolo umuru'na sarjana, itu pemikirannya apa yang dia ketahui itu pas dia lakukan. Dia tidak akan memikirkan masa depannya, addimonrinna. Yang penting apa ilmu, gurutta kie. Saya pernah dengarkan itu. Age-age. Iya naseng ko tau macoa-coa tu pemikirannya di samping ilmunya yang dia pegang, dia juga akan memikirkan, makkeda iya ko lowani, iyewe makko matu akibatna. Kalau orang yang muda tidak. Inaro. Jadi Nabitta yatahawwafuhunna ala, maka ladde wakkitaureng ummakku. Iyanaritu ko takko iya menre e matu parentai ummakku, iyanaritu imaratus sibyan. Ko takko tau malolo de na cukup umur. Ini hadis yang saya baca ini. Hadis. Nah, iyaro, ya. Wasani, nomor dua maladde nakkitaureng, menurut Abdullah bin Abbas, wa kasratus syarti, kalau sudah banyak petugas keamanan. Okkoro kampung mega ni, makkokkoe mega ni. Tentara, polisi, bahkan kaya pagar perang, wih, gapa. Engka manenni je naseng Nabitta ya. Wa kasratu syarti. Banyak. Ya ko megani ero, maka anak kita orang Nabitta. Ya, ko megani petugas keamanan, megani polisi. Sekarang polisi di Indonesia berapa? Tentara di Indonesia berapa? Ya. Memang, bahkan, ya, banyak petugas-petugas keamanan lain. Wasalis, nomor tellu, maladde'e nakkita orang Nabitta sallallahu alaihi wasallam ialah waraswatu fil hukmi, kalau hukum sudah memakan sogokan. Nigi-nigi namo salako ko masogo iyaro hakingnge siwa jassa, labako. Ya, maka ladde Nabitta, okko hadisna po. Waraswatu fil hukmi, uppanna nanre nasogo hakingnge. Manreni sogo hak, ya. Hukum sudah bisa dibeli dengan uang. Ya, namaladde nakkita orang Nabitta. Abdullah bin Abbas makkeda, "Khudni ya taun, taro nak mate, lebih baik mati daripada saya." Dia minta mati. Agapi maladde nakkita Nabitta, warabi', yang keempat, waqati'atur rahim. Yako megani tau de nasewada. Ya, mega tau de nasewada. Abbali bola de nasewada, massahabat de nasewada. Ladde pa Nabitta. Magai nasaba Nabitta makkeda, "La yansilur rahmata fi qaumin fihi qati'ur rahim." Pada ku lalenna masigi e, ko engka tau de nasewada, ko de naturuki ki pammase, la yansilur rahmah, de napaturu pammasena, rahmatna Puang Allah Ta'ala, fihi qati'ur rahim, ko lalenna iyaro masigi e, engka tau de nasewada. Ya. Nah, iyanaro, ya, maega makkokkoe persoalan, apalagi HP we, ko. De napada kanikoro, kawita koro ya, orang banyak amasna. De napaja soli sibombe, Mirahayati gaji asanna ero mega ulawanna. Iya, sibombe siwai ko Jakarta ro. Iya, iya manenna de nasewada, de nasewada ro sibombe. I contoh mi, iyaro namega lianna. Mega lianna ko kampong tamake ga wita ko ro Facebook, kasiayana mana. Kasiayana. Iya. Ina Nabitta maladde nakkita orang. Wa qati'atur rahim. Iya. Bahkan pernah saya sampaikan, engka to pandita watto iyaro biasa. Yonri mappappiru madui. Iya, orang pergi Makkah. Nappa lisu, weh, mate to pandita. Nah, na de gaga anakna missa dakinri nataro di. Iya, loko siddi to pandita makkadae. Kaje ukur makkadae, loko ko Sangsang. Ko Sangsang. Gorai makkadae, "Ustaz, kenri mataro diku." Weh, de gagai. Lisu podang ustaz kada, "De ga, pole ka gora de ga koro." Nakkada, "Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyatu tau tama ranaka itu de natama suruga, apa ku isa suruga engka kutu. Loko ko Berhut. Loko ro Berhut gora. Kada, "Ustaz, kenro mataro diku?" Tappa engka kadae. "Weh, engka dimu ko tu ane, posina bole olamma." Iya. De tu ga anakku missang. Lono ri amal, nakkada de, imonri piro pale. Iya tu wattane manengka ko monre made mokkore. Nakkada, "Engka bali bolaku, de sewada mate." Iya, na tauna, iya tau, inaro tau. Iya ko iya de natama koro suruga, de naga tama koro kampong suruga. Ini qati'ur rahim ini. Qati'ur rahim. Agapi wal khamis wastihfafu biddami. Nabitta maka ladde nakkita orang. Okko umma'na, ko nangga biasa ni darah. Kalau dia itu darah itu dia menganggap biasa. Nah, iya nama kok itu darah dianggap. Ya. Kita lihat di televisi banyak orang yang sembelih, dia sembelih benena. Bahkan dia sewai pembunuh bayaran, bunuh istrinya, bunuh suaminya. Banyak. Nangga biasa menitai darah. Ya, na Nabitta maka ladde, ladde. Nah, kita orang Nabitta ya. Wastihfafu biddami, maka ladde kita orang Nabitta. Maka pembunuhan-pembunuhan, ada orang yang baru-baru di televisi diangkat. Seorang wanita itu, ya, berpisah badannya dengan lehernya. Ini dianggap biasa itu. Jadi pembunuh ini. Pusing petugas keamanan itu cari siapa pelakunya. Oh, ternyata suaminya. Ya, lakkainna. Dan ternyata ya mantannya. Tuh. Nah, nggak biasa mani itu pembunuhan makkuaro ini berdarah. Ini Nabitta makkeda mitau. Ya, Nabitta napa memang Nabitta. Yatakhawwafuhunna ala umma, makkeda wakkitaro ko ummaku. Agapi iyanaritu kalau maladde nakkitoreng Nabitta, kalau dia umatnya mengangkat orang yang bukan yang lebih baik. Ya, istilah. Engka tau makanja, tenna iyaro najello, tapi iyaro najello, ya engkai manfaatna okko alena. Ya, nih. Iyawe lisuka pemeng ko intinna ro pembicaraku, iyanaritu mengenai bahwa penyesalan itu di dunia itu banyak sekali. Ini penyesalan 5 tahun. Ko salah pilih ki 5 tahun tu, jadi ko mappilih ki matu makanja ki, ya, oh, ki makanja, oh, iya, nakapang makanja, passampajang, iya. Ya, tentu cara ko masigi tuli runtu, oh, iya, ko masigi lo mabbere jama, iya. Makanja tu, oh, iya, naro, insyaallah. Ya. Maka dia apa juga suku ustaz, maka dia, iko dia suku kega kami natu lima ripa-ripa, lo masigi iya tu, naro, ripa-ripa. Ustaz. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Ada juga penyesalan seumur hidup. Seumur hidup penyesalan. Tadi cuma 5 tahun. Kira-kira penyesalan seumur hidup yaitu orang yang salah pilih pasangan. Roe sasale ku saddi pulakka yanu iyaro wendo tu depan rasa-rasa kaji. Makkotoro benena, oh, neseddi ya bene, oh, sasadi. Ini seumur, walaupun dia bercerai, pasti dia menyesal seumur hidup. Ya. Iko naik 5 tahun, ini seumur hidup. Ko sasalai pu bene, mana kaje bene, makko carewe'na, we, engkani lisu pole majjama, na depa je ga anre, ais. Ah, je pena jama, tu di HP mi. Sesal. Ini penyesalan ini. Ada yang fatal lagi, yang mana itu? Penyesalan selama-lamanya. Selama-lamanya. Kalau tadi seumur hidup, ini selama-lamanya. Yang mana itu adalah orang yang hidup, dia tidak isi dengan ibadah. Sebab tujuan hidup kita adalah untuk beribadah kepada Allah. Inilah nanti orang selama-lamanya pasti menyesal. Dia mati diperlihatkan menyesal. Dia dibangkitkan lagi dari kuburnya menyesal. Tidak ada lagi kesempatan untuk bertobat. Tidak ada lagi. Iya, dia naga. Kenapa? Karena dia tunda-tunda dia punya ibadah. Ai matu, pe subuh, ai ane. Ya, begitulah. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Marilah kita, ya, memperbanyak ibadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkoammengngi namaseki Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.